English 298. Hello friends, welcome back to my channel Poonam Manjit. Norok jothor lam sugo ani katar kaisa vlog. So tini ni vlog ni kisa highlight norok nukhana. Actually tini Aayan songni school borok ni first test ni result rinaita borok no. Angke Aayan ki kisa excited bo, nervous bo, tai ang bo kisa excited. Naino bagi bini result ta. Angke phungo dakti basa way. Ang pila ready engka angke bono ready khaika joto ready ro khayai sung nokhoka naidi tini phungni weather bus kaham wati bokrei satung bokrei actually sung phungo 6:20 on nokhoka afro ke asik satung to india but tini wati rok bokrei kha abagi kaham no weather tabuk bo kisa biri school ni bagai tiffin nakha Nawi bo thangnai ta school bisingo Aayan ni face nala kisa mok jakhai tanghenga ke bo kisa horot humani kisa lekha ke phungo basai nango basana nango abagai kisa bini face mok jakhai tai bo kisa nervous bo bini result ni bagai abagai no angke borong ni result phaike bo ang norok bai share khainai bini result bahai angkha kaham angke bo share khainai tai hamyang ke bo share khainai angke bo iko habitongo ta school bisingo bini friend mangkhai gate kano bo habitongo angke bono habruwoi sung nogo phirogi tongo nogo thangai kisa rest khaioi maimui songna nango angke mia horo sung decide khaika tini phungo dum biryani rok songnai hinai abage joto sung ready khaijak means chicken rok horono paituwoi frizo toni rijak angke tini obo songnai ta phungo iko nogo hapuru kaisa plant nukhata kaina bagai obo tui haika nogo obo kainai ta ang kisa misa plant rok kayo obo means ang saja kota oiko obo tui bisingo ririkha tabuk rest khainai rest khaioi angke maimoi songnai means dum biryani ta tini bagai iko start engkha ni preparation dum biryani bagai aw handio tini songnai dum biryani puila khe iko chicken no curry khainai curry khaioi alka khe mai songai already naita restaurant rogo dum biryani rok songma haike songya do aro khe bangma ingredients rok nango nogo asik ingredient korei kha nogo je tongmani abo bagi songnai asuk restaurant style dum biryani rok songna bo ringyang simple kheno songo means jusuk mansak ang asuk kheno songo asuk no thokjago asuk naingya masala rok tam ri oro gulab jol rok asuk korei riboria chaba saya tabuk ang dakti songna nango tangge hengge ba kisa ang late ang thangka phungo rest khaina hinai kisa rokomanile bufuro muktui thangka sasi saimalia bagi kisa late angkha tabuk Aayan bo sok painai hingke mai ok khusinai kisa dakti ma khainai tabuk mai songna bagai preparation khai tongo maini tui box sajak iko joto obo chomjak mairung norinai obo basmati mairung do kisa kolokjat obo bai khe kaham monggo dum biryani rok tabuk naidi chicken bo songoi tongo hingke songpuru khe sokpaika borok tabuk bini result sokpaika do norok bai share khainai iko naidi busuk mankha norok bai joto share khaika naidi norok bu subject to busuk mankha joto share khaika tabuk norok marks nukhana bole tabuk sadi bini result bahai angkha angle kaham angkha but bini maths kisa kom angkha tai drawing tai baki subject rok hole kaham angkha 98 99 amti rok mangkha tabo bini expression naidi duita subject simi chayang kha bad baki joto thik na tongo tabuk iko ani dum biryani complete angkha ready angkha naidi looks asik kaham tongya khu profession chef haike songna to ringya restaurant style haike to songna ringya haipano
Choli drop ta. Norogo amti haike rogo senamai sadi thogo. Tai recipe rok nangke ano sadi tu. Ang simple ke shairi nai bahai ke song. Asuk ingredient rok nainga restaurant haike simple keno song manu nogo. Tabuk naiti Aayan tukui mutai rok rikha tabuk ma iko jana bage asuk atabo. Boke thoja kapu. Bini papa ke sawi nokoka bini samungo. Tabuk Aayan sai tongo hingke uloke ang sanaita iko angwa asuka friends kopino asuke thoka ekdom mast norokbo senami jadi belai no tasty belai no kaham dukan ni selai se obo best nangja khata ang so friends tini ni vlog asuk nongkha bahai ongkha comment to sad malai nai next vlog bye.